Gunung Merapi Batuk lagi. Gunung Merapi yang ada di perbatasan wilayah Provinsi Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta ini kembali erupsi pada Selasa malam hingga Rabu pagi. Dalam rekaman CCTV video BPPTKG terlihat awan panas guguran dengan jarak luncur 1.500 meter ke arah barat daya pada tanggal 14 Maret 2023 pada pukul 20:26 waktu Indonesia Barat. Sedangkan Rabu pagi awan panas guguran dengan jarak luncur 1.000 meter ke arah barat daya pada pukul 5:42 waktu Indonesia Barat. Erupsi Gunung Merapi menyebabkan awan panas guguran meluncur ke arah Kali Bebeng atau Kali Kerasak. Sementara abu vulkanik dari awan panas guguran yang biasa disebut wedus gembel ini tertiup angin mengarah ke barat laut dan utara Gunung Merapi. Akibatnya sejumlah wilayah di Kabupaten Magelang dan Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah mengalami hujan abu vulkanik. Kepala BPPTKG Agus Budi Santoso mengatakan, erupsi Gunung Merapi masih terjadi. Hingga saat ini total ada 85 kali awan panas guguran Gunung Merapi sejak erupsi pada Sabtu lalu. Hingga saat ini BPPTKG masih mempertahankan status Gunung Merapi pada level 3 atau siaga. Status ini tetap bertahan sejak 2020 karena potensi bahayanya masih sama, yakni maksimum 7 km dari puncak Merapi. Sementara pada Sabtu kemarin jarak luncur awan panas guguran kurang dari 4 km. Semoga warga Jawa Tengah dan sekitarnya mendapatkan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keselamatan, kesehatan. Amin ya Rabbal Alamin.